Bangau langka nan anggun ini dikenal sebagai bangau mahkota merah atau jenjang Jepang. Burung ini istimewa, bak model yang tingginya sekitar 150-158 cm dan biasa hidup berkelompok. Saat musim dingin tiba, danau ini akan bermigrasi ke tempat yang lebih baik. Di budaya Asia Timur, bangau mahkota merah dianggap sebagai simbol keberuntungan, kesetiaan, dan umur panjang.